Bon nochi y bon bini den otro interesante programa di Den Nos Cas. Ami ta Nathalie Senia acompaña pa Dòkter Isenia kende hunto nos ta bay presenta bo otro tema importante pa loke ta trata desaroyo di nos famia, di nos hogarnan y tambe relacion entre pareha mas cu claro. Dòkter Isenia bon nochi. Bon nochi Nathalie, bon nochi na tur tur nos televidente cu awenochi un bia mas ta acompaña nos ta hunto cu nos den e programa aki. Enfoká riba famia programa Den Nos Kas pa duna un kontribushon na sigui mehorá kalidat di bida bèrdat di hendenan den nos diferente kasnan. Bo nochi, danki pa bo reakshonnan pa programa anterior. Nos ta kontentu awe nochi privilegio biami si por den bo kas ku otro programa sumamente importante i interesante awe nochi den siklo aki di programanan di Den Nos Kas. Awe tambe otro tema hopi Importante pa para ketu na dje, ta berdad, Aishel? Sí, despues ku nos a para ketu na e tema di e diferenshanan fundamental entre entre hòmber i muher, awe nochi nos a para ketu na un tema ku nos a intitulá No laga bo ayera ruina bo presente, bo awe i bo futuro. Pasá den bida tin bia tin kos ku nos ta pasa den, den nos infansia, den nos hubentut, Eksperensia nos pasa den bida, kosnan ku ta forma nos personalidat. Eksperensianan doloroso ku por a forma nos, kos ku nos a pasa den ku a hasi nos e hende ku nos ta awe. Pasobra nos ta bisa ku hende su personalidat ta wòrdu formá basá riba herensia, kos ku nos ta heredá di nos mayornan, pero tambe e ambiente ku nos ta lanta den, eksperensianan tantu bon i malu ku nos a pasa den ta ta forma nos. Desafortunadamente no ta tur bia nos a pasa experiencianan bon so y no ta tur mayor por of ta tin e capacidad di por a educa, forma nos manera educacion ta exigi. Y den cuadro ey tin hopi nos cu a pasa den cos tan doloroso, experiencianan traumatico cu a forma bo toch cu caracteristicanan, cu rasgonan di caracter, di personalidad cu ta stroba bo den bo desaroyo Pa komo hende, komo pareha, komo mayor, komo mama i komo tata. Anto awe nos para ke ta una kosnan ku por a pasa nos den pasado, den nos infansia, den nos hubentut òf den nos relashonnan anterior, pero ku ta persiguí nos awe ta stroba nos i ta e hende ku realmente nos ke ta. I kon deal ku nan i kon buta e pasado di nos tras di bèrdat logra éksito den nos relashonnan tambe. Esei ta bèrdat. I e tema aki anto bo no por pèrdè. Bo tin ku keda huntu ku nos. Nos ta djis bai kumpli ku esnan ku ta hasiendo e programa aki posibel i asina ora nos ta bèk mesora. Nos debe tin e tema di awenochi i mas ku klaro awenochi tambe nos ta bai tin algun skèchnan pa nos ilustrá nos tema. Nos ta bèk un djis despues di e break aki. Pa bon blòki ta Heavy Mix! Awor un ta beton so bo taña na Heavy Mix, awor bo taña bon blòki tambe, e mihó blòkinan, sea blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, hòl òf. Shen ai pasa e fundeshi a ser botá, un refineria a nase na Kòrsou. Barkunan di tur kaminda drenta sali porque waf den region semper isla resaltá. Mi tawela, mi tata, mi tio i mi ruman a labora ei den ku hopi amor. Awe mi yu tin e mesun pashon, Refineria Isla ta su vishon. Famia Isla tene otro su man, tin un motibu pa nos selebrá. 30 aña. Nos ta fuerte, inteligente, madurá, nos ta kapas, nos por enfrentá, nos no tin miedu pa trabou. Isla t'ei pa hubentut. Isla t'ei pa grandinan. Isla sempre a kontribuí ku nos pais. Ku kurason pa komunidat. 30 aña Refineria Isla. Masha pabien. Nan sa bisa ku bida ta un paréntesis di e ineksistensia eterno. Nos tur ta eksperensiá diferente ruta di dolor i goso den nos bida, pero nos niun lo no keda pa semper. Pa mas ku bintisinku aña, El Consolador ta e fuente di sosten ora yega momento di yama nos ser kerinan ayó. Nos t'ei pa yuda bo ku entiero i kremashon, i bo por hasi entiero despues ku solo baha tambe. El Consolador. I bek hunto ku bo den e programa aki Den Nos Kas. Nos ta sumamente contento cu nos por conta cu nos sponsornan cu ta haciendo e programa aki posibel. Un danki special. E tema di awe, manera Dòkter Aisha Licenia ya a indica, ta No laga bo ayera ruina bo presente awe. Y ta cos cu bibia nos ta mira ta sosode den relacionnan. E bagaje, manera bo ke yam'é, e pasado, e trauma, e frustracion, e experiencianan di pasado en berdad ta forma tin bia blokeonan, ta forma problemanan, bareranan entre parehanan. I nos niun no ta skapa di nan, pasobra nos tur ta tin un òf ke otro eksperensia, osea, den nos niñes, den nos infansia, hubentut, òf den den relashonnan anterior ku tin bia di un òf otro manera ta keda algun rasgonan ku nos tin di dil kuné. P'esei, awe nochi mi ta kere ta hopi importante pa nos bai para ke tuna dje i ilustr'é pa medio di e sketch ku nos tin. Sí, loke nos ke mustra bo awe nochi den e sketch ta en bèrdat kon kosnan ku nos a pasa den por afektá nos. Wak, ora nos papia di eksperensha di pasado nos ta referí na kos ku nos por a mira. Por ehèmpel, un mucha ta bini for di un kas, un hende ta bini for di un kas kaminda bo a eksperenshá hopi agreshon, bo a mir'é, bo a mira kisas Agreshon entre mayornan, bo a wòrdu batí hopi, bo a wòrdu eksponé na hopi violensha, a a a gritá bo hopi, anto bo manera di ta asina bo a lanta, e idioma ei bo ta komprondé, a batí bo hopi, dus e idioma ei bo ta komprondé. Dus lógikamente tin kosnan ku den futuro e chèns ta grandi ku bo por demostrá komportashon agresivo. Si bo tin un persona por ehèmpel ku den bo kas Den bo infansia bo no tabatin hopi oportunidat, por ehèmpel, di ta ekspresá bo mes. Bo no a wòrdu skuchá, bo no a wòrdu tendé. Ora bo kier a konta bo mayornan algu, tin bia bo a wòrdu kastigá, bo a wòrdu di straf. Anto ki ta pasa ku bo a bira un persona será den bo mes. Bo tin un persona kisas ku di otro banda ku a pasa asina tantu kos den su bida, el a konfia hende. El a konfia na su kosnan, su eksperensianan, el a konfia su mama, el a konfia su tata algu. Anto, despues hende a traishoná bo, hende a desepshoná bo. Anto, bai a duda den hende, bai a deskonfiansa den hende. Tin hende ku a sera bisa, Mi ke habri pa hende no heridá mi. Kende di e forma ei tantu kos ku nos por a pasa den, ku òf nos a pasa den, anto nos a. Esei bira nos forma di ta? Òf tin biaha nos ta sera mekanismonan pa deal tambe ku sierto kosa? Por ehèmpel, manera ku mi bisa rato pasá, wak, si mi sa ku m'a papia, m'a ekspresá, hende a rida mi, awe mi ta keda ketu. Dus, diferente forma tin ora di kon nos ta kuminsá komportá e manera ei ku nos ta komportá ku despues lo afektá nos diferente área di nos bida, tantu den nos relashonnan ku pareha, komo mayor tin bia den edukashon nos yunan i algu bia asta den relashon ku trivial ku otro hende tambe, e kos nos a pasa den ka afektá nos ei ta bai ta bai persiguí nos. Anto si nos no deal kuné, si un kaminda nos no kòrta ayera, si un kaminda nos no rekonosé ku tin sierto kosnan ku ya m'a wòrdu formá desafortunadamente eksperia asina mester aki i deal ku nan, E chansa grandi ku e bagashenan aki, e kosnan aki ta bin stroba bo relashon i hasi ku manera stadistika sa mustra hopi relashon ta kaba pasobra nos ta trese den relashon tambe kosnan ku ta asina doloroso, kosnan ku ta asina dañino ku ta stroba funshonamentu normal di un relashon. Korekto. Bueno, sin mas awor nos lo bai pasa mesora pa e sketch. Ora nos ta bek nos lo komentá ariba e sketch aki. Wak e bon, analis'é I wak kiko tur bo por saka fo'i dje. George, mi por kere si mi sa bo sa. E kos ku sosodé atardi ta ta hopi maos, nos tin ku papia. Kiko atrobe, Sandra? Kon kiko atrobe? E kos ku hasi na mi trabou ta masha maoso. Ki mas si? Ba bin buska mi i nan ta kuminda bo, mi kolega ta kuminda bo, bo ta gewoon laga e keda laf sin Mi no kuminda ta bek, bo ta kuminda gewoon e bira na bo trabou wak. ei. Mi no ta kuminda bo trabou, mi no ta atende ku bo trabou, mi no ta bai nada bo trabou. Anto kon ke pa ami tampoko bai nun biaha, mi no ta komprondé. E gewoon no, ultimamente bo a bira de remate. Bo ta un hòmber hopi deskonfiá i yalurs. Ki tin? Mi tin rason di deskonfiá. E tur e mujeriego tra ku bo sta anei. E gana Tabata robi ta husga. Kon husga? E Te munde bo ta den. Husga bo ta husga pasobra bo no sa, bo no konosé nan. Ami sa ke a pasa den mi, ami konosé hende hòmber, mi sa ku hende hòmber ta. Ta ku hende yalurs. Segun bo ku tur bia no Hende ta buska bo na trabou e tinche gai ni ta gusta bo, nan ta buska bo. Bia pasa mi a para mira e gai hasi poko señal ku bo. Kua señal? Ma mira. Kua señal? E manera ku e manera ku e gai e manera gai sunchi bo no ta normal. Aha Tin ku no normal. Awor si ta bon. Bo sa ki ta pasa no? Mi ta kere no. Sa ta kere kens no ta no? No, mi ta por entende kens. Ta mananse. George, mi a bisa bo basta dia, bo tin ku lupita kon nan ka pasa be. Ka pasa mi. Nan ka gaña bo den bo bida no. Un ta asina, ami no ta asina. Bo ta ki. Ey, anto bo sa kita ku ta kansa mi no? Un guy bisa un biaha no, hombu ku muhé no ni morto huntu. Na bo santa bo, mi ta tende ta bochinchera ti, mi ta tende ta kende ta mas ku ken, ami no ta konfia niun hende, mi no ta kla pa konfia hende muhé. Te mi ni mi mes mi ta konfia. Ti mi konfia abo, konfia guy nei, ken e guy di mi tin di konfia? E guy di bo trabou nei? No yu, sorry. Increíbel, increíbel. Pero hopi laf e kosnan ku bo ta hasi. Ata antayera tambe ku bo hasi, ami e kos masha mahoso. Eh, eh, kiko atrobe? Kiko atrobe? Nos a bai kumpra ice cream, pram un un shon hende grandi ta bira pasa bo dilanti. George, bo sa kon bo a bira si? Ey, bo a bira gewoon agresivo, ta bek auto ba, bo kier a ba bai p'e Mi shon. mester a ba dale lo wanta mes, si mester hasi eigenlijk. Si mester hasi. Awor si ta bon. Provoká bo, hasi ku e kens den tráfiko, ki bo ta hasi? No, esei ta e kos, bo siempre ta bisa bo no, hende ketu no, libra bo di nan. Ha? Hende ketu será den nan mesa snit tin biano bera bo no sa kon e nan kita explota biano bo sa Bo tin di, bo Antes tin. mi amiganan a bisa mi, bo a wak George bon, pasobra e ta mustra masha ketu, masha leuk, lief, pero hopi bia George. stella water diepe gronden ta Bida bisa a mi, bo siña sa. George Jacos. Bida a siña Palo George no konfia niun muhé. Bida a siña George ku tin miedu di pone na pareu. Bida a siña George, George a sla den e bida aki. George a mira hende dal otro sla. George a mira hopi ko den e bida aki. Entonces George no koe kens di niun hende. Esei ta koe kens, koe kens ku bo ta pensa. George no koe kens di niun hende. Ku un homber, si bo un homber, si bo no sa kore auto keda bo kas, ke bo ta hasi den trafiko si bo no sa stuur? Mi mester a ba klapa e dos wanta mes e mester a hasi. Anto bo soluciona e problema e ora ei? Bo ta keda bo a solushoná e problema e ora ei? Algun biaha no sla ta sla ta solushoná problema. Tin biaha no bo ta bedei hende kos nan ta komprendé kos. Bo ta da mi miedu bo sa. Bo ta da mi hopi miedu mi ta bisa bo. Tin ora mi tin miedu di bisa bo un kos pasobra mi ta bisa mi no sa kon bo ta bay reakshoná. Awe mes bo a keda den kamer mi a kunsumí kunsumí. Mi bisa no mi tin ku bisa bo bo no bolbe hasi kos ku bo a hasi awe tardi atrobe. Pero e koki ami no ta komprendé. Asta tin yen kos mas ku ta kansa mi di bo no. Mi tin mi a miedu Kiko bisa. di mi no ta Kon kansa ta bo? yen kos. Bo no tin ambishon pa nada George. Bo no ta progresivo. Bo no ta nada. Ki men di i ta Ate, yen kos tin. siguramente esnan na bo trabou si ta progresista. Si. Esnan na bo trabou si ke bai dilanti. Si. Bo no tin gana di bira manera nan? Kompara mi ku nan. Hasi mi chikita. Awor, la, tende mi pida nan oke. Bo no mester di kon mi tin di sera, paki mi tin di habri, pa kiko bo, pa kiko ku bo muher? Ai, ai, ai. Habri pakiko, pa bo kibra mi? Pa nos Habri por pa bo si mi papia, pa nos chikitu? por kombersa. Mi no Mi tin no papia nada, nada nunka ama ku si mi no bo. ta papia ku Mi niun ta bin hende, trabou aki, bo mi ta kosnan sinta mi no den ta stul, bo ta papia drumi den stul nada aki, ku, kabesha mi roka, no ta ah, papia ta nada di mi sinta ku niun baba, hende yu. òf bo ta sinta wak korant, asina ei. Papia kiko, Ki bo ta papia hasi pa pa hende, bida, pa hende George? tira kona, pa hende kibra bo, pa hende kaba ku bo, ama siña di bida. Homber af ami sigur mi no ta papia nada ku niun hende. Ku hende papia ku yu mi no ta skucha ku niun hende. No ta niun kibra George si mi duna bo un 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 konseho no si mi mi duna bo un un feedback un kritika konstruktivo no ta kibra ta yuda mi ke yuda bo ora mi bisa bo tokante bo trabou kiko bo por hasi ora mi bisa bo pa ku e muchanan ora mi bisa bo pa ku bo paña pa ki tal pa no pa ku bo a kumpra estudio ta kibra. Un ta si bo konosé mi? Ba konosé Pero mi hende komo mester bai dilanti Bo den bida. konosé mi komo hòmber papiadó. Hende, hey. Bo konosé mi komo Hallo. tal, sa e pone Tende mi. preshon riba mi. Hende mester Mi por ta bai bon bon dilanti asina aki. den bida. Bo un ta si bo konosé mi? Bo konosé mi papiadó? Awor ki bo ta pone mi papia, bisa papia, ami bo tuma momento sa papia ku mi kosnan den mi mes mi ta. Anto bo ta haña ta bon? Bon bon Ta mi ta bon? manda mi ta ahi. Bon Bo bon ta mi haña ta ta, no manda ta mi yun tiki bon, George. Bon bon mi ta manda mi ta No aki. ta Wak niun tiki abo, bon. wak abo mes un poko. Bo ta wak ami su kosnan? Mi sa papia hopi mama si mama hopi kaba la mi so trepi ta ko chikitu so bo ta blowa ami bo ta realisa ki sorti muhe abo ta bo a ripara kon bo ta sorry awor ku mi ta komprende laga mi sa no warda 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 awor mi ta di kon bo sa tin ora no tin ora bo ta puntra no di kon wende a kasa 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 awor ta di kon di kon hendenan awor mi ta komprende hopi kos mi ta bisa bo. Bo ta mira bo ta dominante, bo ta denigrante, wak bo ta kibra hende, bo bo tambe ta kibra hende, konstante bo ta kibra mi, bo ta un hende negativo, I know you. ta kada be mi ta kiko mi ta si, bo no ta ripará? Ta, bo ta Bo ta negativo, arogante, George. bo ta arogante, tin hopi kos ku bo tene bo no ta realisá i bo no ta tende. Bo ta hopi, bo ta bo ta desorganisá. Mi mi por pa mi por sembra ku bo awa muhé. Ki palabra bo ta ki palabra mi por konta ku bo? Ki mi di hopi kos ku bo tambe tin. Anto es mas, ami ta kere mi sa flèt mi sa ku bèrdat loke den bo kara manera ta aki. Tin ora gewoon mi ta sinti bo ta trata mi manera bo tata, bo sa manera bo bo tata a trata bo sa malu ku bo mama malu, djo bo tata nan no, burache ka kansa anto bo ta trata mi, anto e rabia ku bo tin kontra djo. E rabia ku bo tin kontra djo bo ta bay riba ami. En bes hopi dje kono koe bo tata, koe bo tata bo ta bo ta banda riba ami. Anto kono tin mi kansa. P'esei ta kon negativo so mi ta tende. Awel, ami manera mi ta hasi mi ta bay keda. Si bo no ta gusta, ya, ami sa ku ta bay hasi pero ami, mi ta manera si, lo bo ta papia di eksperensia propio so. Wen di bako riba hende ta abo ta hasié. Abo ta hasié. Vilma bo ex kasá ei, tur e konan ku Vilma hasi bo konan ku pasa. Bosan tur ta men ko. Boso tur ta men ko. Boso men ko. Bo tin ba riba mi kaminda. Ami a sigu nada. Bo ta kere, bo ta kere. Ami no a sigu nada. Bo ta kere bo por konfia muhé ora ki. Bo sa ki muhé hasi ku mi den mi bida? Mi sa. Bo sa ki muhé hasi ku mi? Ta p'esei mi bo ta bin bentana riba ami. No, no. Muhénan tur ta asina. Ey, bo no por konfia niun hende sua. Ami no ta konfia niun hende. Ni abo mi ta konfia, mi ta bisa bo. E gai na trabou, e sa ta wak bo, ey, e sunchi ku bo a duna, e sta di tene mai. Ma mira, ey, un bia, ma mira, un bia poko di, ma mira, ma mira kla kla, ma mira kla kla, un dia bo ta tin man te ora ma yega pa kai los, ma mira, kuidou, kuidou, mi ta bisa kuidou, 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 loko, kuidou, e ko, e ko pa sen trafiko dos dia pasai na kuidou, sigui buska. Sigui buska. Bo cabeza no ta bon, Sigui buska, sigui buska, sigui Polis mi ta yama pa bo. Yama Purba bo polis, ta mira. ah, polis? Polis mi ta yama pa bo. Mi ta spera, mi ta spera ku bo bo tin boka pa yama polis. Si bo sa ki bo pasa. Bo ta kou bo dje, bo dje ni polis bo por yama. Ta spera pa bo yu. Bin purba. Bin purba bo ta mira. Bo tata bin fuma, mi ta bin fuma. Kasa te konai. Bo problema ta, bo ta, bo tin trauma muher. Bo tin trauma di bo pasado. Ah, bo trauma tin, bo ah, tin. bo tin trauma. Bo tin, bo ta Ba mira, traumatisa. ba mira bo mama ku Vilma nan ki bo Ai. ex kasá nan asi yen koi kens, anto bo ta kere ku hende ta biensa Ma kos bisa, nan ma bisa tambe. mi no sa papia, mira, ma bisa mi no sa Ah, papia wel, hopi, laga mi laga sere nos mes basta di mes. papia kaba, Basta pasobra di ya kens kaba bo pa bin ta tira koi kens na kara di hende ku konai. Mu traumatisa yu, mu kompleha, Ah, mu bo. enfermo. Kens. Vida, bo pasado afekta bo, muhe, bo ta afekta. Bo ta muher afektá. Un bes mas nos a purba di ilustrá den forma práktiko kiko lo por ta pasa den e kasnan entre parehanan. Bo mes a mira un situashon kaminda e muher i e hòmber tin un diskushon ariba Problemanan ku ta surgi, inseguridat, agresividat ku ta bini, yalurs, hopi otro elementonan mas ku nos ta mira den e sketch aki, Dòkter Isenia. Definitivamente, mi ta kere nos a mira diferente kos ku si bo haña nan, nan lo ruina bo relashon. Mi sa kuantu hende lo bisa bo ku mi tabata kasá ku un hende ekstremadamente yalurs, hòmber òf muher ku nos no por a biba. Mi ke men kiko ku mi hasi, mi ta komentario, mi ta maka esaki, nan a duna mi tantu esposo, tantu hòmber, tantu frei, ke men ku simplemente bo no por biba. Mi ta kere un sur konosiendo ke bisa bo wak, mi por a biba ku hende asina agresivo, ke men kuantu hende lo por puntra kiko a kibra nos, lo bo a deskubrí ta kosnan ku Bo ta bisa, Ya, e hende tin kosnan ku el a bin kuné for su infansia. Anto hende lo bisa bo asta, Mi ta konvensí ta kosnan ku el a mak mei den su mucha, kosnan su tata a trat'é esaki, su mama a trat'é esaki, su tata a bai lag'é, su mama. Anto e kosnan ei hopi be nos ta desplegá. Òf muchanan ke eksperenshá abuso emoshonal, seksual, físiko, enfin, kosnan ku bo ta mira awe ku nos tur ta rekonosé ku ta komportashonnan ku bo bai buska nan rais, bo ta hañ'é den un eksperensia doloroso, malu ku E pober hende aki a pasa den den su pasado. Ora bo wak bek ku kisas e mucha ku tambe na skol kada bes lo ta ta bringa ku chinchan kos e ta ekspresá su mes di un forma agresivo e ta bringa e ta dal e no por kontrolá su mes i asina el a sigui kana kuné ke tu bai te el a drenta den relashon tambe ku e mesun aktitut aki. Anto el a puesta el a mira na su kas tambe mira pa bringamentu wòrdu gritá wòrdu batí enfin Òf den e bario ke tabata ta den e gang ke ta ta etsetera. Pero bo tin tambe algun kasonan por ehèmpel ku ta sosodé tantu seken den hòmber komo seken den muhé ku tin bia e mes no a eksperensh'é e no a mir'é niun kaminda pero el a tende di dje. Por ehèmpel kisas e señora e muhé a tende di un amiga di dje kon E amiga ki su kasá a gañ'é. Por ta e hòmber a tende di un amigu di dje kon e muhé di dje a gañ'é. Anto e miedu ei pa esaki no sosodé ami, anto awor ami awor ta ku e un aktitut di ta sumamente yalurs, deskonfiá, etcetera. Si ta p'esei ta eksperenshanan por ta tantu kosnan ku abo a pasa den personalmente. Lo bo mira den sketch por ehèmpel, hende ta bisa bo wak, Bo no sa den kiko el a pasa. Por ta un hende kisas ku den un relashon anterior, por ehèmpel, a eksperenshá infieldat di su pareha. Òf un persona ku a frei un mucha muhé, algun mucha den hubentut ta bisa bo mi ta frei un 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 frei, anto un amigu di mi a bai kuné, por ehèmpel, gai tin matipo ku mi, whatever ke ta. Ke men di kosnan ku a pasa bo, anto bo no ta konfia, bo no ta konfia hende mas. Juist. Òf tin bia tambe nan a mira Nan tatanan. Nan tatanan gaña nan mamanan ku otro muhé òf bai laga e mama ku nan fe chikitu pasobra otro muhé a drenta den e relashon òf viseversa, e mama a bai ku otro hòmber. Anto tur esaki ta krea serka e mucha ei, e persona ei, un presedente ke men di eigenlik e tin un informashon ta bira su kuadro di referensha for di kual e ta bai aktua. Korekto. Esei ke, dus e por mira un komportashon imit'é, pero tambe e por desaroyá loke nos ta yama mekanismo di defensa. Por ehèmpel, nos ta nos a menshoná un rato pasá, pero mi ta ripití atrobe. Tin hende, kuantu hende lo bisa bo wak, ami no ta kaba di komprondé mi pareha. Un hende sumamente será, hende ki no ta papia, bo no sa di ke e ta pensa, e no tin opinion, e no gusta habri. Anto nos sa, por ehèmpel, kon importante ta den den bida di famia, E abilidat di por self-disclose, di emocionalmente, pa nos por bira good friends, pa nos por ta un palabra interesante pa menciona anochi, soulmates. Nan ta bisa e relacion un caminda mas profundo caminda homber y muher ta soulmate, caminda cu basicamente e pareha di mi tin hende cu mi por habri cune, e mag conoce mi pasado, mi storia, mi sintimento, asina tanto cu mi ta asina comodo, confortabel cune, Ku ku mi ta habri kont'é tur mi tristesa, mi dolónan, mi espektativanan, kosnan ku a pasa mi, kos a afektá mi. Pero bo ta komprendé si un hende den su bida, por ehèmpel, el a habri ku un hende, e hende ku e kos dje tir'é pa kaya. Òf tir'é den su mes kara. Tir'é den su kara. El a habri ku un hende, konta su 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 mama, su tata, algu ka ka hered'é, ka lastim'é. En bes di a komprondé, a zundr'é, a batié. A ignor'é. Ke mende e ta asosiá ora ei ku tin doló. Ora bo habri ta hasi doló. Anto niun hende ke doló. Dus mi ta preferá di sera pa niun hende batí mi, pa niun hende heridá mi, pa niun hende tira kos na mi kara. Òf tin bia mi ta pidi kontu hende un kos, pero despues hende su imágen di mi a kambia asina tantu. Bo ta mira mi komo nada, anto mihó mi no konta bo, bo no ta komprondé mi. Dus e hopi hende ku awe ta será Ora bo e bek te nan kisas a purba konta nan mayornan algu, konta hende algu, pero nan logra of nan ignorá nan. Anto bo bisa, Mion mi sera pa niun hende drenta mi kokolishi, pa niun hende no hasi mi daño. Anto awe mañan dje skeur e bo relashon ta sufri pasobra bo ta biba ku hendenan ku bo no por kompartí nada kuné, ni abo su emoshonnan, ni e ku bo, ni ku su yunan, pasobra simplemente el a sera komo un mekanismo di defensa Kontra atakenan, troumanan di infansia. I tin bia bo tin ku realisá ku por ta ta bo mes a pone kila sera. Si e promé bia manera bo a menshoná ku el a habri, bo a husg'é, bo a kritik'é, dikon bo a hasi e kos anto? Ami ta komprondé bo. Òf, ora el a habri ei, e informashon ku bo a dun'é dese bo ta us'é komo arma kontra dje mes den un kalke pleitu. Anto awor e ta bisa e e nunka mas e ta bisa bo nada mas pasobra den e próksimo diskushon bo ta bin tira e koki na mi kara, bo ta bin us'é komo arma òf chèrchá mi kuné, tentá mi kuné. Kimen e ora ei ya bo ta pone kende ta sera ku e no ta bin habri mas ku bo òf si el a pasa esaki den pasado e tin miedu di bolbe hasié pa ku un otro pareha. Pues mesun kos no sosodé. Otro kos mira den sketch ta, por ehèmpel, bo ta mira ku George a da momento e dama ta bis'é ku bo no ta wende progresista, bo no ke bai dilanti, bo no tin ambishon, bo kisa bo no ta mal muchu awor, bo no ta dal, bo no ta, pero bo no tin ambishon. Pero si un hende, por ehèmpel, den su infansia a tende bo no ta sirbi, bo no ta bira nada, No ta kere den bo, un motiva bo, un stimula bo, un un bisa bo bo ta bira algu. No a kere den bo ambishon ni idealismo. Bo ta komprende ku hende si ta biba kawon sin ambishon, e no ta kere den su mes. Si el a wòrdu halá abou, el a wòrdu tentá, el a sera komplehonan, bo ta komprende e ta drenta. kas awo komo mama, komo tata, komo pareha, pero ku un kantidat di kompleho, i ora ei ta bai strob'é, mañana esaki e no por inkulká e balornan aki den su yunan, e por e por ekspresá bisa bo debe logra, bo debe bira kosnan grandi pasobra e kos no sali feché. Ke men e bèrdat hopi kos ku awe defisienshanan ku nos tin den relashon ta kosnan ku Experiencianan malo cu nos a pasa of cos cu nos no a ricibi y cu awe ta persigui nos. P'esei nos ta kere e programa ta asina importante pa juist nos reconoce, realisa, por ta tin comportacionnan cu mi tin en bes di mi bisa ta asina ki mi ta y sigui acepta cu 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 Ku ya mi ta bay cambia, anto nos bisa ta sigui mi ta, manera bisa den sketch tambe, ken ta bay cambia mi? Reconoce cu mas bien mi tin un comportacion cu ta causando mi dolor, kisas algun bia te a causa cu den pasado bo relacionnan a kibra, y tin bia nos bay mas leu ainda, tin bia e mesun problemanan of comportacionnan of manera di pensa, di actua Ku ta kousa problema den bo kas, en realidat ta kousa problema otro kaminda tambe. Kisas na trabou nan ta ocho ora huntu ku bo, pero esnan mester a traha ocho ora huntu ku bo òf mas tantu, bo tin mesun tipo di problemanan ei. Ke men di hopi be, si nos no deal ku e problema, bo ta kambia asta divorsiá dje hende aki òf dje persona aki i mañan bo tin mesun problemanan i bo ta puntra, bon, ki falta tur anto? Si bo no deskubrí un dia kisas tin kosnan den mi bida ku ta strobando nos di funshoná i kisas nan rais a sinta den kosnan ku a pasa ku a afektá mi, mi ta mas bien un víktima i mi no ta permití loke a pasá mi sigui daña mi awe. Sigur sigur, i no solamente daña e relashon, pero hopi bia esaki ta hasi daño na e persona mes. Pasobra un persona tambe, manera bo a menshoná, e puntonan ku nos a menshoná, un persona ku no tin ambishon, ku no ta progresista, eigenlijk e mes ta sinti pasobra su mes e eigenlijk Mi ta tin gana di bai, mi ta tin gana di logra mi tambe, pero tin un kos ta wanta mi. E persona ku ta deskonfiá ei, ku ta yalurs, ei kere ku e ansha ku e ta biba kuné ta kansa e mes. Pasobra un hende no por biba ke tu bai pensando ku hey, nan ta bai gaña mi. Ah no, esaki hmm ta un koe ke saka fi mi. Ah hmm ta ei sigur nan ta ke mende kontinuamente ku e pensamentunan negativo aki ke mende kontinuamente bo tin un ansha. I asina mi por sigui menshoná riba tur e otro puntonan aki ke mende Kuminsando pa bo mes, bo tin di wak kon bo ta bay solushoná i deal ku esakinan. E bèrdat ta bibé korektamente ku e persona ku tabata víktima di abuso, maltrato, tur e kosnan aki, hopi bia ku si bo no para ke tu realisá ku bo tabata víktima i proponé pa hasi diferensha, Bo mes ta bai sigui ta víktima. Dus kosnan ta sigui, tin kos ta bai rebibá asta eksperensia di pasado i hopi bia bo ta bai hasi otro hende víktima. Ta bisa por ehèmpel, yu di un persona ta alkohóliko. Awa, algun ta bai terminá nan mes komo alkohóliko, pero otro por skohe bisa juist pasobra m'a eksperensiá asina tantu doló, M'a mira kon a afektá mi kas, m'a mira kon mi mama a sufri, kon mi yunan a sufri, kon mi rumannan a sufri, kon mi mes a sufri ku mi no te permití esei pasa ku mi. Dus en bes di e komportashon ei kasi doló, dus bo no ta sigui ta víktima, bo ta skohe juist pa hasi un diferensha. Mi ta pensa ta importante pa nos na promé lugá realisá tambe ku nos por hasi diferensha. Ta p'esei despues dje break nos bai break nos ta bin bèk i nos ta mira e promé stap. Pa kuminsá sin diferensha ta di realisá ku mi tin un problema i purba na deskubrí, bon, mi ta asina aki. Dus en bes di tira falta, wak purba na komprondé kon personal di hende ta wòrdu formá i purba na wak kiko por a bai robes ku mi i aseptá ku ta asina. Anto e ora ei lo bo buska yudansa i mester lampi. Nos a bai pa un break, nos ta bèk e ora ei nos lo para ketu riba e un pareha wòrdu, e pareha aki ta kuminsá realisá. Of sigur e kabayero sa se dama tambe, Kiko a bai robes i dikon mi ta komportá manera mi ta komportá asina aki? Anto, i no aseptá keda kontentu di sigui ta víktima. Nos a bai pa un break, Jesus ta bèk. Shengai pasa e fundeshi a ser botá Un refineria a nase na Kòrsou. Barkunan di tur kaminda drenta sali porque waf den region semper isla resaltá. Mi tawela, mi tata, mi tio i mi ruman a laborá ei den ku hopi amor. Awe kurason pa komunidat, 30 aña Refineria Isla, masha pabien! Nan sa bisa ku bida ta un paréntesis di e ineksistensia eterno. Nos tur ta eksperensiá diferente ruta di dolor i goso den nos bida, pero nos niun lo no keda pa semper. Pa mas ku bintisinku aña, El Consolador ta e fuente di sosten ora yega momento di yama nos ser kerinan ayó. Nos t'ei pa yuda bo ku entiero i kremashon, i bo por hasi entiero despues ku solo baha tambe. El Consolador. Pa bon bloki ta Heavy Mix! Awor un ta beton so bo taña na Heavy Mix, awor bo taña bon bloki tambe, e mio blokinan, sea bloki kuater, bloki seis, bloki ocho, hòl òf. Bek huntu ku bo den programa Den Nos Kas. Ami ta Nathalie Sende kombersando ku Dòkter Aisha Lisinda riba e tema No laga bo ayera ruina bo presente awe. I nos a mustra kaba un sketch kon e kos a bai totalmente robes. I awor ke nos tin pasa pa un segundo sketch. Kaminda nos tin mustra un aserkamentu diferente. Ta berdad Dòkter Licenia? Sí, dus nos ta por mira ku persona ta bira un tiki mas e promé fase realisá, bira konsiente ku tin kos den bagashi ku si mi no traha riba nan, nan lo afektá mi bida i kisas hiba mi futuro, mi kas, nos kas na ruina. Ban wak. George, konta dushi. Konta, konta ku? Bon, bo ta manda fadá sinta aki. Komo la ke ta fadá? Bida mi ta fadá, ke bida ki ta, ki tin den e bida ki? Kansiana. Bo sa mi ta hopi preokupá. Bo ta kier? Hopi preokupá pa bo. Preokupá pa kier? Mi sa bo aktitut ultimamente ta bisa mi di mi kier a papia ku bo, bo sa Doshi? Ke a pasa atrobe? Sa e loke ku a pasa awe tardi a laga mi keda pensa, bo sa. Mi ta bisa. Bo kon bo ta aktua ku mi koleganan, bon ke mi bai niun aktividat di trabou, bo ta yalurs, deskonfiá di tur mi koleganan, ken ku bisa mi un kos, bo ta pensa no, ta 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 mal intenshonnan tin ku mi, ku no otro amo ta meskos, ku ta gana mi nan tin. Bo mester puru bo na komprondé mi. Bo ta kere ta konta pa prèt mi ta yalurs? Bo ta gewoon ta ta loco mi ta gewoon cu mi ta jaloers. No, pero ta pesey mi di mi ke papia cu boso. Bo sa cuanto Mi ke coma comprende bo sa bo cuanto dushi. coma mak mei den mi bida? Bo sa Abro. cuanto bia bo ta corda cu mi a wordo gaña den mi matrimonio anterior? Bo ta corda? Si, pero ami no Bo ta gaña bo corda mi a nunca conta toch. bo un bia cu mi ta frei un hende ki a pasa? Mi ta Mi tin corda. rason di tin duda? Bo ta mi tin rason pa confia hende? Bo nan bo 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 konosé ekspreshonnan ora kolebra pika bo, rabi laga dish ke ta hasi? Ta spanta bo? Mi ta komprondé, Wèl, Dushi. kua pasa mi? Mi ta komprondé. Tin ora mi mes Pero no ta komprondé mi mes. Mi ta fla, tin ora mi mes no ta komprondé mi. Tin ora no, so mi ta bo ègt. Tin ora mi n'ke ta asina, pero ya ke bo ke mi hasi? Mi ta komprondé, Asina pero bida ta hasi bo. Bo pero bo ta mi bira ta duru, bo ta komprondé, pero bo siña, ta bo tin di komprondé, protehá bo mes. bo ta komprondé e ora i kon ami ta sinti, si. Ami ku no a hasi bo nada, ami ku no a gaña bo, ami ku ta tur bia open ku bo, eerlijk ku bo, bo ta komprende ki doló bo ta hasi ami e ora ei, ora bo ta papia asina ku Pero mi bo òf bo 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 ta por hasi asina yuda, ku bo mi por koleganan. yuda, tin hopi ku bo ta bo ta bisa mi ku bo ta bisa mi ku mi ta ku mi ta yalurs, ku mi ta bo bisa ku mi ta Mira, bo mi ta ta hasta bira, mi ta sí, mi bo ta ta hasta bira sera, agresivo, mi bo ta ta sera, será. sí mi ta sera, pero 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 wara, mi ta kontento ku por futuro bo semper por komprondé, bo semper por komp di bo por komprondé mi no, bo ta mira kosnan otro. Wak, Dushi, Wak ku pero mi pa mi ta komprondé bo tin ku splika mi, bo tin ku habri ku mi, bo no por ta será asina aki. Pero bo ta komprondé ku si kada Pero bia bo di keda komo ta aku será pero mes tambe bo keda asina? akusá mi, zundra mi, bo ta komprondé ku mi por habri ku bo, habri ku ken? Pa mi tende un aña hopi den mi bida no, skucha mi bon, m'a habri yen bia ku hende no, haña sla, haña herida emoshonal, bo ta komprondé mi? Ami a miedu di habri ku hende. Mi ta papia ku bo, mi por konta bo kisas kosnan ku a pasa ku mi, despues hende ta tira na mi kara. Mi ke konta hende kosnan di mi, hende saka ventaha di mi. Mi ke konta hende kos, no ta no ta fásil, bo sa ta keda fásil di mi, bo ta un manera pero bo no por bo por yuda. Ami mira un hende será, ami ta fui mucha chikitu, mi tene ke konta mi mama kos. Mi a bisa mami por fabor no bisa niun hende. Si. Mi mama a konta otro hende. E e. Mi ta muchu Awor mi ku ta mi mi komprondé konfia bo. konfia mi a pasa den hopi kos den mi bida kos a afektá mi amo si mi ta konfia niun hende nada mi kere mi ka kono a bisa mi mama mami no konta niun mami a konta tanchi ora na aki E despues e. mi ta hende ki pasa bo ku mi kono ku amo si mi no konta niun hende nada di mi tur esa ventaha di bo. No awor mi ta komprondé bo awor mi ta Bo sa mas puru bo na komprondé mi ta komprondé si nan bo nan pero Sa na si bo no akusá papia mi no akusá sa su. Si bo no papia mi no sa mene anteayera mes ku nos a kumpra ice cream ke kos a pasa mi di mi Dios bo mira mi a keda ketu kos mi a spanta mi a miedu so ora ki e show hende grandi a krusa nos dilanti ku ba asi agresivo asina bek auto ba square pita bek bo kere a baha ta mi di kuma no laga e shon bo kere a bay dale mi di. Despe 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 mi mei a duele mi ta ninga mi di tur mi por mi baha wak homber leke bisa bo flat. Pero mi wak homi ta kasi ochenta i pico aña grandi. Sí, mi di E kua e kua e kua duel mi pero bo tin di komprondé wak wak ami no lei mi sa bo flat ami ta idioma idioma di sla mi konosé. Bo sa bon bon kon kuantu sota mi a den mi bida. Den mi kas ta bringamentu mi mira tur ora. Mi a mira mi tata kasi sa mama mi mama bo ta komprende mi kimen? Anto tin hopi kos den mi den mi paden mi ta bisa bo ku tin bia no mi tin mi tin mi tin mi tin rabia bo significa tin bia mi a wòrdu bati hopi na mucha inhustu i tin ora no mi ta kibra ko mi so pasobra gewoon mi tin ko den mi e tempu mi por a bringa bo ta komprende mi kimen? Ma yo pisla ma mi mira muchu agreshon ma muchu ku a pasa ku mi ku mi ta seki aweno mi mi por yuda tin ora mi ke ta asina aki pero Mi sa ta un pobo hende grandi, mi ta ke bada lo, mi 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 bada lo 90 aña, wanta ki falta mi, mi mester sinti duele pero tin kon manera ku ku ora bo pasa den mucha ku ta keda persiguí bo, bo ke ta otro pero ya Bo ta difícil bisa bo. mi ta mi mes ta haña duele bo sa, mi mes ta haña duele so danki Dios pa konta mi so, prome mi no por a komprondé dikon bo ta aktua asina, pero oki mi mes ta haña duele mi ta por maginá mi bèrdat. Ta duele mester mi, mi ta mi ta mi ta mester duele mi ta duele di mi ta bai, mi hende mester komprondé mi. Mi mester hende duele, mi kende Mi ta komprondé, pero komprondé mi ta mi. mi ta haña duele tambe si, George, pasobra mi ke men di ta tur e konan ku bo a sufri, ku bo a pasa den bo bida ta pone ku awe Anto bo bo ta tende, sna. anto bo tende, mi mi konta bo no, tabata pida ku bo tende, bo no konosé mi, bo a konosé mi. Ora mi kon, si un dia mi kab'é konta bo ta mira dikon mi ta yalurs, dikon bèrdat mi mi ta mi ta mira un hende kuminda bo, tin kos ku mi a pasa den, mi a mira hende gaña mi, mi sa ke mi hende gaña mi. Ya. By the way, mi tambe gaña hende. Ke mi sa kiko identifica, tin ku mi ta mira, ku bosan ta mira. Ya. Ku mi ta agresivo, tin kos ku ku mi ta sera, mi sa dikon mi tin mira pa proteha bo mes. Of ko ku bo a mira, ke mi ta asina bo ta, ke men di, mi ke ta asina aki, tin hopi kos ku Pero mi nos ku no mi sa ta wak ta kontentu. kon nos ta hasi ku Nancy. Ke men di, tanke Dios no sa papia oke oke mi por komprondé, mi ta bai tin mas komprenshon p'esei, pero ori bo bo sa kita great por ta si lo bo ta permití mi pa ora ku esakinan sosodé pa mi pa mi bisa bo hey bo sa e e a taba atrobe ke e mesun aktitut paga tinu bo sa pa nos wak pasobra e ta hurt mi tambe ora bo hasi asina e ta hurt mi i bo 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 mes a bisa bo mes ora ku e papia bisa bo a duel bo. Bo sa triste mi sa bo flet un koko ku ta enkele ta duel mi. Mi ta repara tin ora mi a pasa hopi kos den mi bida. Anto mi a hura mi mes ku mi ta permití awoki mi kasá ku mi yunan pasa ku nan kaba pasa den, pero tin oranan ki bo no keho, bo ta hasi men ku nan ku a pasa ku bo, bo ta hasi nan bea ku bo yunan. Wak wak kon a mèslá ata mi ta bati. Sí, sí. Mi a bin fin un kas kaminda mi por a papia, niun si a mi ekspresá, mi mi por a papia nada, mi ta será. Pero awe mi trata mi yu, mi yu no por papia nada ku mi. Meskos, nan ta demostra te mensa, nos a keda Pero bo ta pensa, komprondé nan ta bo bisa mes, papi ta papi na stima nos. Pero bo ta Anto komprondé bo tambe mes. tin ta puntra mi dikon papi na buska adelanto, un estudio, un opleiding, otro un otro un trabou, bo no ta bo bo ta manera bo no tin aspirashon tampoko den bida dushi. Nos mester papia un bia mas, nos ta papia otro bia mas rustig, mi ta kere ora mi ta kontentu ku pa un dje poko bia no por fin bo purba na komprondé mi si. Mi, mi, Pasobra bo tambe a habri i papia un tiki ku mi, mi, konta mi algu mi por komprondé. Semper bo sa, e manera bo ta ataká mi semper defendé, ma hustifiká, ta asina ki mi ta, ta asina mi keda, anke di paden mi ta yora, mi ta sufri, tin bia mi ta kabes zundra bai, bai pafó na su kos, despues mi ta bisa dikon mi ta asina aki? Anto ta asina ki tin bia loke mi sa, mi no ta kina na trabou te men kon nan ta pasa, mi ta pasa si mi no kambia no, ta tur kaminda mi tin problema. Si, nan a bisa mi si, bo koleganan a bisa mi. No, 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 no kuminsá bisa mi kos, bisa mi kos. Pero bo ke nos ban usa yudansa, ban un konsehero òf un psikoloog òf algu? Pasobra bo tin ku, bo tin ku, bo tin ku, p'esei bo tin ku laga e kosnan aki den pasado, den pasado. Sigur, sigur, Dios lo por yuda bo, bo sa. Ya, ke mi hasi? Ai, son suave. Ah. I nos a bin bek despues di e sketch. Bo mes a mira e sketch aki kon el a bai kompletamente diferente for di e situashon promé. Situashon promé kaminda e muhé ta yega ku un aktitut di Zundra di e kos no a bai bon. Anto mas ku klaro bo sa bon bo ora bo yega ku un aktitut asina aki simplemente bo ta formando un pleitu, un problema, bo ta basha gasolin riba e kandela i bo no ta logra nada. Siendo ku si bo aserká e problema na un manera diferente, bo bini ku un aktitut un tiki mas sakseno, bo papia ku un tiki mas dulsura, Naturalmente bo ta duna un tiki mas tempu, bo ta duna chèns, bo ta duna espasio pa e hende por ekspresá su mes i bisa bo kiko kisas por ta e problema. Ya ta na e kuminsamentu kaba e manera ku bo ta kuminsá papia riba un problema bo tin di paga bon tinu kon bo ta aserká sea e muhé òf e hòmber na momentu ku bo tin un punto ku sea si bo rabia òf a iritá bo òf a preokupá bo, mihó bo papia di un preokupashon ku bo tin i no yega grita zunda so bo no ta logra nada. Ta bèrdat, Aisha? Definitivamente. Di kòrda ku bo ta deal ku un persona ku hopi bia ta víktima. I hopi bia e persona algun bia ta konsiente, algun bia e persona ta inkonsiente. Dus e no ta realisá ku e komportashon ku e tin ta kousando doló i tristesa. Dus bo bo idea ta bo ke yuda e persona aki, sea bo ta su pareha, su ruman, whosoever ku bo ta, i kisas for dje programa aki tambe, pa e persona por realisá ku tin un komportashon ku ta hasiendo daño na su mes, na nos relashon, na nos kas, enfin, i ku orígen di e Problema aki por ta sintá den eksperiencianan doloroso ku a pasa despues. Anto, si bo puntra pero dikon? Pakiko, mi amor? Dikon e komportashon? I bo mira klaramente ku George kuminsá splika kiko a pasa George. Dus un dje promé kosnan pa bo por kambia kualke kos ta realisá ku tin un komportashon ku ta hasiendo mi doló. Si bo no realisá, bo ta sigui forma víktima. Un dia bo tin di atmití ke mi bo bira konsiente, atmití ku wak e bèrdat mi sa ku ta hasi doló papia sierto kosnan. Algu mi a nifiká, bo tin rekordá kisas e nega si mi doló por ta mi mama, mi tata, mi ruman ku mi ta stima. Bo tin bo tin sintimentunan miksto, ke mentimentu ta kos ku nos ta papia fásil di dje, ta kosnan ku papia nan ta hasi bo doló, tin nan bo ke ni kòrda nan pa nan no habri e herida bèk. Pero hopi bia si bo no por pasa over dje kos aki, papia over di nan, rekonosé nan, bo no por move dilanti. Mi promé stap ta atmití. Dus en bes di bisa, por ehèmpel, Ey ta bo ta provoká mi pa mi rabia. Ta bo ta provoká mi pa mi bira yalurs. Ta bo komportashon ta pone ku bo sa dus semper bo ta tira falta riba e hende, blame hende òf blame bo mes. Dus bo ta blame sin realisá ku no, ta mi tin un problema di agresividat. Bo ta bisa no, ta bo ta provoká mi ku mi ta dal. Tin hòmber e kos ku a hasi den tráfiko ei ta pone mi bira agresivo. No! Ami tin un problema, mi por kontrolá mi impulsonan. Ami tin un problema un ta di yalusi. Ami tin un problema ku mi ta hopi será di mi mes. Dus bo tin di rekonosé i atmití. I algun bia inklusive si e na yuda bo, bai bèk buska foto dikon mi ta manera mi ta aki. I esei bo mira kuminsá pasa tambe. I e hòmber kuminsá atmití, Mi ta yalurs pasobra en realidat tin kosnan ka pasa mi. Eksperiensha, engaño, traishon a hasi mi loke mi ta aki. Men di, bo tin di kuminsá na rekonosé, atmití mi tin un problema i ku mi no kier keda asina aki. Dus tin un desishon di tuma. Ku e komportashon ku mi tin te awor aki, e manera di pensa aki, ta hasiendo mi doló, mi no kier ta asina aki. I esaki ta loke nos tin ku apliká eigenlijk den tur situashon entre pareha. Ora ku nos en bèrdat para ketu i puntra mi mes, oke, ki parti, ki ròl mi tambe ta hunga den henter e problematika aki? Kiko kisas ami por kambia? Kiko kisas ami por drecha pa asina e kos por bai mas mihó? Hopi bia nos tin e tendensia di tira falta riba e otro i sin wak seka nos mes unda e orígen di tur e problema aki ta. En bèrdat e ta kosta nos asept'é, pero bo tin di, i tin bia hende mester yuda bo hasié, by the way, hasi p'esei mi ta gusta masha tantu e forma tambe ke suele bisa, pero dikon bo ta asina aki? Anto una bes bo por. kuminsá habri, mi sa ku tin bia bo sa habri heridanan ta bai hasi doló, ma tin bia tin heridanan ka sera no ku pus aden, bo tin di habri nan un tiki, bo tin di bai bèk wak, bo ta komportá asina aki pero no pèrmití bo por tuma un desishon awe. E e komportashon aki mi no kier, e ta ruinando mi, mi ta tuma e desishon awe ku mi no kier ta asina aki mas. Tin kosnan ku mi ta konsiente ku mi ta, di naturalesa mi ta habri, pero si mi no habri, si mi no purba na papia, si mi no konfia di nobo, lo mi no konfia hende nunka. Ke mi, ta e asuntu di bo ta kuminsá ku un komportashon nobo, pero segun bo ta kuminsá praktiká un komportashon nobo, e no ta sali natural di bo. Pero tur kom, e ta un komportashon siñá, no seme un learned behavior, ke men di, mas mester, mas si bo kuminsá ripitié, no, pakiko mi ta aktua asina aki? Anto lo bo mira kambionan sigur. Pero nos a duna mas di e konsehonan ki despues e break aki no bai niun kaminda nos ta bèk ku e parti di e konseho, e partinan kon anto pa nos por tòg overcome e e e traumanan ki, e frustrashonnan, tur e kosnan di pasadonan ki ku ta stobra nos awor den presente. Nan sa bisa ku bida ta un paréntesis di e ineksistensia eterno. Nos tur ta eksperensiá diferente ruta di dolor i goso den nos bida, pero nos niun lo no keda pa semper. Pa mas ku bintisinku aña, El Consolador ta e fuente di sosten ora yega momento di yama nos ser kerinan ayó. Nos t'ei pa yuda bo ku entiero i kremashon, i bo por hasi entiero despues ku solo baha tambe. El Consolador. Pa bon blòki ta Heavy Mix! Awor un ta beton so bo taña na Heavy Mix, awor bo taña bon blòki tambe, e mihó blòkinan, sea blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, hòl òf. Shen ai pasa e fundeshi ser butá un refineria a nase na Kòrsou. Barkunan di tur kaminda drenta sali porque waf den region semper isla resaltá. Mi tawela, mi tata, mi tio i mi ruman a labora e den ku hopi amor. Awe mi yu tin e mesun pashon, Refineria Isla ta su vishon. Famia Isla tene otro su man, tin un motibu pa nos selebrá. 30 Nos aña. ta fuerte, inteligente, madurá, nos ta kapas, nos por enfrentá, nos no tin miedu pa trabou. Isla t'ei pa hubentut. Isla t'ei pa grandinan. Isla sempre a kontribuí ku nos pais. Ku kurason pa komunidat, 30 aña Refineria Isla, masha pabien! Y nos ta bek hunto cu bo den e programa Den Nos Cas tratando e tema awe nochi No laga bo pasado ruina bo presente awe. Y hopi bia nos ta laga esaki sosode y nos a bay ta dunando prome cu e break algun consehonan, tipnan, solucionnan pa e problema aki. Nos a menciona por ehempel e acercamento. Semper ora ku tin un problema wak kon bo ta aserká e hende den forma ku bo ta duna e espasio, bo ta laga e sintié kómodo pa habri ku bo. Pero eigenlik si bo hasi esaki mas promé esta promé ku un problema surgi ta muchu mas mihó. Me ora ku bo ta konosiendo bo pareha, ora bosnan tin boso relashon ta kuminsando, habri bo mes bai trempan. Ta en bèrdat soulmate di otro manera dòkter Luciana a menshoná ke men ta open keda aki i kompartí kuné kosnan ku di un òf otro manera a hasi tòg un impreshon riba bo den bo bida, kosnan ku por ta a trese miedu, duda, deskonfiansa, ku a hasi bo doló, pasobra e persona aki e ora ta bai siña konosé Ken bo ta, kiko a hasi bo doló i dikon lo bo ta komportá asina? Anto e ta demostrá komprenshon pa e situashon promé ku e sosodé, kual ta muchu mas mihó pasobra bo ta prevení e ora posibel konflikto, diskushonnan ku ya kaba ora nan sosodé, anto awor tin ku ban hèndel nan. Pero si bo ta den e situashon kaba, anto e ora ei nos tin ku ban hasi e otro stapnan ku ya nos a kuminsá menshoná, esta, identifiká e problema, Manera Dòkter Sena ya a menshoná kaba, aseptá, realisá ku tin un problema, ku kisas ta bo mes ta e problema, ku ta traumanan di pasado, eksperenshanan di pasado, i pa asina bo por deal ku nan. Otro kos importante, stòp di kompará. Hopi bia nos ta kompará nos pareha nobo ku e pareha bieu. Kosnan ku a pasa, ke mi tin mia un pida ku e ta bisa, ya pa kòrda kaba ku tur e konan ku e otro ta bisa. Un pida kos el a hasi, ya pa kòrda tur sobrá kos ku ke men stòp di kompará. Tin ku famianan òf amigunan, amiganan, konan ku bo a tende, konan ku bo a mira. Stòp di kompará. Tur esakinan por yuda. I ora bo bira konsiente, nos ta rekomendá asta ora bo a realisá ku wak e kosnan aki ta bai ruina mi futuro, e kosnan aki ta bai ruina mi relashon, Tuma un desishon asta, tuma un desishon asta bisa awe, dia, whatever ke ta, mi ta proponé ku mi ta sigui mesun kos mas. Mi ta bai bòltu un blachi den mi bida. E kos ta ei, oke, nan a pasa i mi no ta permití nan ruiná mi mas. Ke men di, mi ta bai bin ku un otro aktitud, wak konsientemente awor. Anto tin bia asta pidi un hende yuda mi. E ta korekto, pidi e pareha i bo sa, bo a komprondé mi awor. Mi ke pa nos sosio pa mi salva e situashon aki. Bo sa di unda ta bin. Yuda mi. Ke men di tin momentu ku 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 mi ta inkonsiente, hasi mi bira konsiente. Korekto. Tin I bo bia sa ki no. komo por yuda bo mes hasi bo mes konsiente tambe? Aisha tin bia bo tin ku hasi bo mes sierto pregunta. Korekto. Ta esaki ta loke mi ke? Sí. Mi ke pa e relashon entre ami ku mi pareha terminá? Mi ke pa nos tin pleitu, diskushon konstante? Si e kontesta ta no, bo tin ku kuminsá pensa bo mes, kiko anto Lo yuda prevení esaki. Kiko lo yuda prevení e pleitu, prevení ku mi relashon ta kaba na nada? Ke men anto riba bo mes buska un solushon pa bo mes promé i konhuntamente boso a haña un solushon kòmbersando e. Mi ta nenga tambe ku hopi bia e kosnan aki ta kosnan masha masha difísil. Tin kosnan asina profundo ku algun bia ta eksigí tambe. Mi tin di rekonosé awenochi guia profeshonal. Algun nan ta rekerí tambe aserkamentu, buska konseho, konseheronan. Algun bia hopi pa trese kambio den bo bida e por nifiká tambe terapia, lei mi bisa asina ei. Algun bia por nifiká tambe buska yudansa spiritual djariba. Nos sa ku masha hopi hende bisa bo wak hende ku mi ta aki mester ta un otro hende. Anto tin bia buskando e kos di Dios hende por sinti un fortalesa nobo ku tin abo un otro poder pa kontrolá e hende ku di otro manera lo a dominá bo. Dus mi ta kere ta un tema ku nos mester bira bajera pa su mesa. Sigur, sigur. E ta yuda siguramente pasobra ora hopi bia, ora un hende tambe buska aserkamentu spiritual, Dios ta yuda bo pordoná. Pasobra researchnan a demostrá na e parti di sikologia ku Si bo no pordoná e hende, por ehèmpel, ku a hasi bo e daño den pasado, sea ta bo tata, ta bo mama òf ta bo pareha bieu, e bo bo èks kasá, bo èks frei, si bo no pordon'é, bo ta sigui ku e herida aki den e relashon nobo aki. I bo tin ku pordon'é pa bo laga e kos aki atras. Nos ta trata riba un tema riba su mes e tema di Pordoná i lòs pa bo ta liber. Pero nos ta kere avenochi Dios ku si bo bira konsiente so bo ta riba e bon kaminda pa alkansá un kambio. Lastima mi nos tempu a kaba masha lia avenochi Natalie un biaha mas. Semper ora e tema ta interesante, e tema ta importante, ora ta bai masha lie, pero sin embargo nos ta hopi kontentu ku nos por a kompartí ku bo tur e informashonnan ku nos haña chèns di kompartí. Nos ta kontentu ku nos por a konta ku e sponsornan ku ta hasiendo e programa aki posibel. Mi ke yama danki tambe na mi kapster, Yahaira. Eleonora Gonzalez y tambe Shurdania Gonzalez pa mi uñanan y mas cu claro na bo tambe Aishel cu a tabata hunto cu mi den e programa aki cu un bes mas nos por a para keto na otro tema interesante y abo tambe oyente y televidente abo tambe televidente Danki naturalmente ku nos por konta ku bo sintonia. Di mi parti tambe masha masha danki pa ta huntu ku nos avenochi. Nos tur nos sponsornan tambe ku bo mira esnan ku a presenta, esnan ku silensiosamente manera reda sosial Gobierno Kòrsou. I nos ta spera ku bo a disfruta dje programa aki ke lo sirbi bo pa edifiká bo relashon i nos ke bisa te otro siman ku poder di Dios den otro den nos kas. Pasa bo anochi. Chao. Bo anochi.